Karbi Anglong Democratic Women Association abarim kongchunbangpi Sang-et Singnarpi aphan arpu pasun pontanglo pusi pherangke amei pen pangdak. Arni phai pho arni Karbi Anglong Democratic Women Association tiripi atum pherangke amei kami. Laso pherangke amei along tiripi meiphi Sangpi Ingtipi pen kaningje pon ke Karbi Anglong Democratic Women Association tiripi kongchunbangpi Sang-et Singnarpi abang song aron karkan lapen song angbong kachingki chingvai avepin pen amethang jongjong aning hangsi keklem puta pachini pon. Lapuson alam tame kedamtang an arni ta diya pon bomlo setame non abangke song kethak dunji aphan bidi kanglim keklem thurong. Lasi isivet amen pensi akimi mahang pathek thuji aphan bidi kanglim keklem thu pu kachinidet ajoksi Karbi Anglong Democratic Women Association tiripi klembangpi atum pen chingki chingvai ponsi Sang-et Singnarpi aphan ke kongchunbang arpu pen pasun pon koklo. Lapen Karbi Anglong Democratic Women Association penta sorpon plotsi non akimi Karbi Anglong Women Democratic Association kongchunbangpi Priti Rongpipi aphansi arpu pekpon thulo pusi meiphi pen pachini ningje pon. Lapu Sang-et Singnarpi ke Karbi Anglong Democratic Women Association amen ajat asai ta klem longlelo. Jongsi song amen pen kopine klemdet pulote sodak pen ingsai pon nangkokpo puta Karbi Anglong Democratic Women Association tiripi meiphi Sangpi Ingtipi sodak pen pachini pon thu. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Nelitum abangke lalo. Alangli Secretary Sang-et Singnarpi, alangli abang pini ke, nelitum Karbi Anglong Democratic Women Association along ke, alangli arpu avelo. Lasi alangli jongsi konane keklem kedam jongsi, laso Karbi Anglong Democratic Women Association amen pen jongsi alangli keklem dam konane dokok pulo tangte lake alangli adai ke nangji. Lapen nelitum ke alangliphan abangke lake dak pensi avelo apot alangli ke lake labangso asong amen pen ke nahok ta klem longlelo. Lapen laso asong amen pen jongsi Sang-et Singnarpi jongsi keklem kedam dokok pulote lake alangli adai che-en nangji lalo nelitum ke. Lasi pini abangke nelitum kadokave cheton sar pensi nelitum labangso alam cheparai ponsi alangliphan abang pini ke sorpon plotlo mate nelitum expel pon plotlo. Lahenlo nelitum. Kedamtang nelitum labangso aningkan amatsi KATWA labangso asong nelitum amahang kapathek pon. Lasi amahang kapathek pon angbong pen sitame nelitum klembom abang, klembom abang komlo. Non ningkan isi chokji dokdoklo. Lasi labangso asong along ningkan isi chokchelang angbong pen sitame nelitum angbong pen asap secretary pen abang asap kachetonte dokoklo. Kachetonte pu alamthe abangke piloma pulo tangte nelitum abangke kadokave sitame itum duk sisi sakit bilang. Alangli neli secretary Sang-et Singnarpi alangliphan ke kadokave ta chinilo lake. Alangli keklem kedam song aphan karkan lapen song aron aphan abang alangli kemani ni. Halaso abangke nelitum ta mane kroi un-edetlo. Lasi pini pen abangke alangli abangke la KATWA along pen secretary arpu abangke avelo. Lasi pini Karbi Anglong arat lapen social media along pen nelitum ningje pon nangkoklo. Lasi alangliphan abangke pini abangke nelitum secretary arpu abangke nelitum along avelo. Athe kopi pusi neli secretary arpu kepavi pondet ma pulo tangte alangli nelitum along on record do, alangli kopisi kaningje ma. Labangke nelitum mo akenangsot do pulo tangte nelitum mo arni kaprek sitame nelitum nangpipon thekji. Seta pini abang nelitum pipon thelo. Lasi pini pen abangke May 5 tarik, May 5 tarik arni pen abangke alangli abangke pini pen secretary abangke arpu avelo. Lasi pini pen abangke secretary arpu neli pini pen abang chejong pondetlo, alangli lapu Priti Rongpipi aphansi neli chejong ponlo. Lasi labangso alam abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ta manghu nangne, pi apotlo manghu nangne pulo tangte asapso chethan pon tom nangkokpo. Kedamtang alangli song along kedo ahut sitame along along asong kedo along sitame alangli abangke song along do pakaki lasonsi itum nelitum thekponlong lapen kadokave ta thekponlong. Lasi lason athaksi non nelitum asong along sitame alangli abangke nangkedodun thekthe jang ring abang thik hangjang. Lapen nelitum asong aphan alang pini akenangsot ave pulo tangte alangli ke, alangli abang nelitum aphan abang ke, pudamji abang ke alangliphan abang ke, song along si alangliphan akenang do pusi nelitum mo kevangji lang abang ke apisung dokok ya si nelitum abang ke alangliphan akenang nilo. Si kedamtang alangli keklem pen nanglok pen nelitum langpon nangkoklo. Kosonsi hadak keklem ma kedam ma anta nelitum langpon nangkoklo. Lahai nelitum ingkrung ingchap-et pensi pini nelitum labangso social media mate pherangke achitai pen abang ke nelitum ningjepon nangkoklo. Nelitum ningjepon ingtung ke setame nelitum ningjepon nangkoklo. Lalo, nelitum ponji.